Ulukunchi Division PHC Asai Hemalong Chokomar Tum Sai Hem Chevangwesi Sampridang. Arta ki jo mariso book store lapen juice ki jo pen ale ka chepalong. APHC kachisong apin po tumaphan ke cheng si hamren JMFC along kangsai. Kardong pinya da Abirta long pen lisang pi marvelous rong parpi nonar juik tha Abirta angton pen Nijangkar Bianglong Public Health Engineering Department mate PhD ulukunche long non hedjong si division kelong lang sitahala dak chokoma tum sai hem chewangwe bhomtiar ni hem chedam si urmiar ni mate mandear ni si hempen chewangrinti urmiar ni chewanglote sai hem nangkele ji ke arni kang samlo Non la puson sai ka chokle machokomar sai hem inutta chidode anparta pion chokida anta chewangwe usigni phai kebarni pherangke kahumri dampen ke theglong atengke inut khalasia chokomar inut tablunsi pion chokidara sai anta klempi attiti non la puson polote kopia government kachari si non la puson sai hem kedam pangkre nangpo ladak executive engineer do SDO do lapen head assistant do anparta kaprega chokomar tumtado Kopia posi por phai crazy playing etta sahem chewang vedet loma lata karju nang jia kenang so atheke sarkar pen kipia bainong chodeng chot lapen la puson loksi ke claim puta ulukunchi chirok to gara tum pen pherang kia phan thanpon aho non ladak ulukunchi division PHC sahem ke urmiar ni la puson cheplang ver la ke gara tum ta chini non la puson ke claim vera tuma phan kar biang autonomous council CM Dr Tuliram Ronghang kupia kangsai PG atheke urmiar ni tin ta la puson si labang so PhD division along achukumar tum cheplang ver duty negligence aputhak service rule ateng pen higher authority mate akang tu yasa hematum kupilo kamathaji non la puson ke claim vera tuma phan ke PHE in charge Mongol Singh Timong Pen Department along la puson duty negligence aputhak kupia kangsai PG mate ing samri ji maputa cherok tora ratum arjupon Jinthong pen himari rongphar karbiang long live Daithor town along arta ki jumari so Romesh rongphar bookstore la pen juice akulat kangpupon pen ali ka chepalong Lason si pirthe ke mudi ratum ke hem todlun pen ke thangna ta le longpon pe Lapen apia po phan choton dunlun ki aprang ke damja phan ke akisung do kokji pumatha ponsi emethang ekeng charja ponangji pumatha ponsi nilip constituency angkang hirhiria rongasor Romesh rongphar ke ladak Daithor town along si bookstore juice akulat ke bi pon pen ale chepalong pon Lapen Romesh rongphar ke apia po tuma phan chiki ke pin pen amethang pen bookstore juice alang ke jor asai ke deng ponlo bookstore long ke bi pon along buhi kolom school bag langabong lapen kapre ga hormuanta long penji puta thanpon tangte Romesh rongphar pen ka chathanpon alam le arjupon sinan dum non po dote ma nangli laso dukan kuli det pen nangli kuan bak pini apoy salong pon lo non makakecheng lang ba hedi ngunit tum anchini orang vedalang matidi suri si kon ang yan ang lagak bang laso dukan ke kulo sa din sidolo hoy location Daithor town no nami bang arong binong napan nili hiri pen piling arong na Daithor rong dukan ang bidu nali ning arong uma wala ning arong lo dak depan subilang pa na bookstore ke pinangan arji ding lugo ajo ding lo peneng la February 15 ban we dak na News report Karbiang Long Live
Assam along Riaphan special status ke hangdun Sivasagar MLA lapen opposition asongja Akhil Gogoi aphan United People's Party Liberal asongja po Pramod Boropen chichaklo. Kidamtang bomtar ni India hemtunpi New Delhi rong supialong NDMI kangni hutsi borosang hopen bangsoalam jaiponlo. Kokrajar pen Lok Sabha election sahut UPPL candidate Jayanta Bosumutari Haidetsi alangli sitame mai chitong dulu. Assam along rialong kidamtang penangan aningkan pen ongdung ason kaching chur dulu. Longri ke paklar phan kimrang punon kepapi hubarada phan toklang ahin punon lapen school lapen college kapangdang hahui akrong tinalong sitame kaching chur dulu. Assam along rialong AIIMS tadolo lapen akimi IIM aphanta sanction tanglo pusi boroningji. Assam along rialong ke kaching chur phan trok sirkep do tanglo. Sarkar tumke deng pona project along ke central sarkar pensi phan trok sirke batangka nang pilo lapen ke dolang phan kep atangka ke state sarkar tum pensi chisiglo tangte lapuana ke metang de rapi Assam aphan kopi special status si kenangji lang pura alang lipen karju padupo bangsoalam Akhil Gogoi pen than pajir minangji pusi alangli ningje. News Desk report Karbi Anglong Live. Thiri ke pangthir lapen kasalok ji aningkan dihin ke pangcho ke longja phan bidyasing teron akejoy pen thiri long kobe ke edam. Pirthi munit atu mahang thek tanglo plote kichiarni anathusi pathebokbo. Munit kichiarni aphan maduta kachisik nekpu akachisik majokta thekte. Munit ke chitanga phan ta aman lapen ador kipi penangan atumdu. Halaso tipidalong rongarat pen ke jong pen ke pathikalong si aman kipi pen kichiarpum pidda. Kacit hangtong Don Bosco Catholic Amondulia long ke doatum ake kroy atengsi kitita amone tuma phan kipip athiria long aningkan rang thiri kapang tira sai dengpon la solong kitita ngatuma phan arna mahirjume ke hang pi ajai mek dengsi ningchipang sam ponrenti thiria piria long adim mesen lapen adim thidunga job kovea rong paisonga kungkung kove rong trokep eponsi muapi la bangso kove long pen dihin long ponsi thiri mate tipit kapang thira sai dengpon long popu anin chepa thepen kovea rong epon labang so jeme ke dengalong kovea rong kipi Pidya Singh Teron Amparta Hamren Parish Council Rapchun Bang John Rongpi Prosarok Hussein Ingti Pencheng Lok Penangan Monduli Aratum Chetodun Hamren Parish ke parlo Rongpli Puchim Langso Sarthe Sarlong Kikro Rong Theang Sarthe Long Wel Terang Inghin Langso Sarthe Long Sing Tiso Lapen Garo Rong Sarthe Sudul Marak Arat Amparta Hamren Parish ang Kangpen Kalana Kalahon Pon Pamejia Phan Pidya Singh Teron Lapen John Rongpi Atum Ahin Pen Perang Ketengnu Lamthi Jaipon Muathi kilik long apor pulo tangte ali da dupon po lese la so ali pen atangka poisa ke lake kupima kenang so ladak thiria long muhat alang li pulo thiria long lai asitin atheng parpan kon cross labang so long kalar ki pi la pen ka thiri ka pang thai la pen ka pe ka kam seta ladak du ulo mani afana bang kisung parpi ka tuma pan seta me akaprek abad akerapon nang da dukok tahai la so pan setame dag dupon po la si la bangsuang kang along bange la so athiri bangke la dak mison ang kang isia phan lo puthi la dak kilang pon kechipen phu bangke hokpen mo lang li than lo la dak ai puchim lang so monduli tiso rong monduli la pen terang rong monduli la pen garua rong dak buyar kimia lo ta sonsi la monduli ke thom lo rong la bangso athiri
along abang nilitum matha ponlo dak ke claim ke dam nang ji asai pena ando athe o la thiri ka pang thir pen dang lok la pen non la boundary wata bang ake theke ding tum nang pilosita la tarni siar ni henoji repairing nang ji la pen ke la thiria long color ki wit la pusam ta ni kan wang ta asai yang deng deng wer an kan wang ta arong tin aparis tin along samet thiri ka pang thir puni tum kathli ka tum kapathik pondu la se hala so hut joy ke nang ya fansi nili hin pen matha ponlo si nili chodap adap apor la bang so thiria long kovia rong pan si jangi ma punili pen pu ingtia sang ho posro hai ni tum nang survey lo amasi la long so thiria long kove ki ek jang ji ba phai bang ke rong throk ke ban si jang chok masi nili rong throk ke ban si nili hin pen donation pi pon lo si la so kove nili hin pen donation ke pi abang ke nili jungjung phan apukali lo la bang ke kadu wetama thanang le lo la hamren parish aphan sin nili hodai lo Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live. Advocate Chinthong Hanse Ingtang Kring Kachedan Pidun Pen Lam Thama Mate case ki pabondoan ki joda prangji ang ring keklang. Kidamtang All Party Hills Leaders Conference thi hek pen APHLC asong pen Democratic Aron pen Karbiang Long Arlo kido Inglong aswa khaya pharman ke jogwan kilong ji phanan parta Article 244A ya pharman kachisong airset pungset Assam Police atum pen cheteng khengdut si Jasmet Bang Troxy APHLC asong japo Bikram Hansi Samson Teron Chesterfield Crow Nabakanta Kathar Kursing Timung Baliram Crow Thaneswarong Pharatum Hemkangsam Damnanglo La solong APHLC Central Committee Maipu Johnson Tika Thara Phansitami additional charge sheet piponsi kedamtang wosik ni phai kebarni hamren rong supi judicial court long ke chengsia kangsai ajai me dengpon PRC number 29/2023 Kheroni Police Station case number 22/2023 under section 120/143/186/290/291/353 Indian Penal Code with section 3 of APDPP Act Arona Tengpen Ingsaipon. Kumasia case ka investigate mah dia Rahman Khan alang li siwang lo alang li kaddo ka belam than lo ada alang li pan tum cross question ka judun ke alang li tum pen ili tum pan nang ka badha dun kopi reason lo kopi posi tum really dolong le ku itu mana ke thanun kopi ne restriction do mah kemili ajudun lo ba kopi ne 144A district administration pen kopi ne 144A call do mah mate pandemic situation do mah covid son do mah lo alang li thang kapete masih daga bangke alang li pen thang administration ahin pen thang abar sonave je pini emergency situation ta ave la pen ke pandemic situation ta ave amasi dak bangke only the issuing authority na district administration head hadi deputy commissioner alang li pandak witness bipon ko lasi alang li fansi non witness inwet do igla on alang li statement si relay po je la sona situation duma ma tali tumno theklong lor lam mulake la so incident ka jeplang hotia pandemic ta ave emergency situation la son ta ave la pen ke ilitum unlawful assembly pinang tipu unji ke kumantulo ilitum mane against the administration jong si chedan bolote government hompoti thang ho to ba kumania hompoti tum kachara daim hang ke dam to la song ilitum thang ta thega manong li usim haki tum an ala ke ilitum alam alang lilam ni lilam kali lake pini korlong ke bang haki tum an alang ni moyak la song ke abi usim that means totally la hai kaddo we case bang ke false case ilitum han nangi people आपको लगे डेमोक्रेसी विरोधी से क्लेम न लगे डेमोक्रेसी का पिपु का काम से ला गवर्नमेंट तो मांग बीजेपी सरकार तुम्हें क्लेम न लगे lapen पे ड्यूटी तो मैं दोलो नहीं अथे माने तुम बांगे पीसफुल प्रोसेशन से दाम चोट ना लगे अंडर कॉन्स्टिट्यूशन अंडर आर्टिकल 19 अटेंग बेसिनी तो एक क्लेम लगे डेमोक्रेटिक कंट्री के दी lapen alang litum pulis ta nang toy dun si ta ni litum han nang ke rai dun ji aphan si hala tum pulis tum wang nang nang ke theng je phan kali Hamren pen Daniel Inghi Karbiang Long Live. Tandi pinya Adap Abirta bang ke lapon si kang tonik lo dumi thak me kardom.